Кемлегемде һеҙгә әйтәйем. Дәүер төпкөлөнә китәйем мин, сер йомғағын һеҙгә үтәйем мин. Үлемһеҙ мең йәшәр ҡарт буламын. Мәңгелектә йәшәү юлын ҡыуамын. Тере һыуҙы абайламай эстем. Күпме ерҙә һыуҙар, ғүмер үҙем кистем. Күрҙем ерҙә кеше яралғанын, күңел тулы һөйөү, йыр булғанын. Күрәсәкмен һуңғы кешене лә. Атлайым дәүерҙәр ишәгенә. Йәнбикә һәм Йәнбирҙе тигәндәр, ана улар тәүге йәндәр. Ҡараштарын беҙгә төбәгәндәр. Атайҙарығыҙ тағы һунарға, беҙгә тағы уйнарға. Минең тамағым килә, януар алғы килә. Икегеҙ ҙә баламһыҙ, күҙебеҙҙең ҡарамһыҙ. Төшәр сағығыҙ үтмәгән, быуынығыҙ ҡатмаған. Ҡулға суҡмар тоторға, ҡошҡа шоңҡар сөйәргә, әле арыҫлан менергә миҙгелегеҙ етмәгән. Мин ни бирһәм ашағыҙ, мин ни ҡушһам эшләгеҙ. Күнегергә һыбайға ана болан менегеҙ, сыйырсыҡтар тубына яғылбайҙы сөйөгөҙ. Һыуһаһағыҙ уйында ана аҡһыу эсегеҙ. Ҡабырсаҡҡа тултырған ҡандан ауыҙ итмәгеҙ. Бисмилла. Урал, әйҙә булмаһа, ҡабырсаҡты асайыҡ, берәй тамсы эсәйек, ҡандың тәмен беләйек. Табырсыҡтан эсмәмен. Атам һүҙен тотамын. Мин ҡан эсмәй үҫәмен. Кешене еңер үлемдең, беҙҙе килеп тапмаҫын. Атам һөйләп бирҙе бит, бар йәнгә беҙ үлем, тип тағы ла әйтте бит. Һин ниҙән өркәһең? Ҡан эсеүҙән ҡурҡаһың. Мәлең еткәс эсерһең. Эсмәй ҡайҙа барырһың? Атайға һүҙ ҡатма. Үҙ туғаныңды һатма. Бына был йәнде ҡасып һинән булһа ла, йән аямай ҡасһа ла, һис йәлләмәй тотҡанһың, муйынына бысаҡ һалғанһың. Беҙҙе лә шулай берәй йән килеп эҙләп тапмаҫмы? Беҙгә лә бысаҡ һалмаҫмы? Улым, көнө еткән һәр кемдең беҙ үлеме булабыҙ. Ҡайҙа ғына ҡасһа ла, беҙ уларҙы табабыҙ, әсәһе. Кешене тотоп ашарлыҡ бында бер йән тумаған. Беҙҙе тотоп үлтерерлек әжәл бында булмаған, улым. Атай! Нимә? Ә үлемде эҙләһәң, уны табып буламы? Улым, үлем бит күҙгә күренмәй. Әгәр ҙә күренә икән, унан бер кем ҡотола алмай. Ярай инде талсыҡтыҡ, бөтәбеҙ ҙә асыҡтыҡ, әсәһе. Атаһы. Эйе. Ҡан кәмегән. Ҡан кәмегән. Кем? Йоланы боҙған. Кем һуң ҡанға тейгән? Шүлгән! Кем ҡанға тейгән? Атай, ҡанды мин эстем, мин! Мөмкин булһа, ғәфү итсе, атай! Өҫтө ҡанды. Һин өҫтө ҡанлы. Ышанмайым. Урал эскәненә. Теймә кескәйемә. Урал түгел, ҡанды мин эстем. Асыуыңды минән сығар, атай. Ах, һинме әле бында, быға башы? Һинме? Атаҡайым! Нимә тағы? Уйлаты! Бөгөн ағамды үлтерһәм, иртән мине үлтерһәм, яңғыҙ тороп ҡалғас, ҡартылыҡ баҫып алғас, Үлем тигән яуызды ҡаршыларға торлоҡта янға тура килмәҫме? Үлем күҙгә күренмәҫ, килеп китер белдермәҫ. Шул үлем килгәндер, һине шул ҡоторталыр. Уны берәйһе күрмәй булмаҫ. Барлыҡ йәнлек ҡош-ҡортто йыйып, һорашырға кәрәк, абайлап. Үлем тигән яуыздың төрөн һынап беләйек. Көслө көсһөҙҙө еңгән йоланы беҙ өҙәйек. Йыртҡыслыҡты бөтөрәйек. Яңғыҙ ҡалған үлемде бергә эҙләп үлтерәйек. Мин үлемде табырға бер ҙә ҡурҡып тормайым, ләкин тотоп бирергә һис ҡасан да күнмәйем. Ҡарт булһам да был эштән мин бер үҙем баш тартам. Тағы өҫтәп шуны әйтәм: көсө етһә көсһөҙгә һис һунарлыҡ ҡылмаһа, әсәнән тыуған берәү ҙә был донъяла үлмәһә, ут, һыуҙары, ағастар заңына буйһонмаһа, үҙ миҙгеле еткәндә, көҙгө селлә төшкәндә, йәшеллек һис бөтмәһә, унан беҙгә ни файҙа? Үләкәне күҙмәйән, өс көнгә бер сыҡмай, донъяла мин тора алмам. Ләкин, ләкин үлемгә табып бирергә мин һүҙемде бирә алмам. Ҡар! Үлемдән ҡурҡырған булһа, ҡотолорға юл эҙләр. Түгел йәйергә уйлаһа, юлды гиҙеп яй эҙләр. Оям юҡ. Оям юҡ. Балам юҡ. Бала бауырым тигәндә, бала өсөн көйгәндә. Ни теләһә миңә шул. Ни теләһә миңә шул. Табыр өсөн бәхетте, еңер өсөн үлемде. Йән шишмә бар бер ерҙә, әҙерәҡә торған илдә. Унда бара ҡурҡмаған, барып һыуын уртлаһа, шул тәүәккәл еңә тейҙәр әжәлде. Әллә аҡҡош балаһы тәмле итеп ҡабаһы. Ил күрергә сыҡтым мин. Ер ҡошонан түгелмен. Йәшәй торған илем бар. Илһеҙ етем түгелмен. Ерҙә һис кем тыумаҫтан, берәү аяҡ баҫмаҫтан, ҡош булырға ер эҙләп, ерҙә һис кем тапмағас, күккә осоп ер эҙләп, айҙы, ҡояшты күҙләп икеһен дә арбаған, бар ҡоштарға баш булған, Самрау атлы атам бар, ҡояш тигән әсәм бар. Самрау менән ҡояштың Һомай тигән ҡыҙымын. Алтын сәсем тарҡаһам, нурға илде күмәмен. Көндөҙ ергә нур һибәм, кисен айға нур бирәм. Ебәрегеҙ! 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 Ебәрегеҙ һеҙ мине. Ышанмайым һүҙеңә. Бысаҡ һалам үҙеңә. Ос илеңә! Нимә? Ул бит беҙгә Йәншишмәгә юл да күрһәтермен тигәйне. Ә һин... Тыныс! Тыныс! Көндәр бөттө һеҙгә, улдар. Хәҙер яҡшы булғанығыҙ юлда. Йәншишмәне табып ҡот алығыҙ. Әжәлдәрҙән ерҙе ҡотҡарығыҙ. Йәншишмәне эҙләп. Бына һеҙгә ике юл. Өсөнсөһө юҡ та ул. Уйын-көлкө һул яҡта, илау-һыҡ тау уң яҡта. Һулға китһәң рәхәт, уңға китһәң йәрәхәт. Тотошоғоҙ шыбаға, аҫҡа сыҡҡан шул аҙаҡ үҙегеҙ хәл икегеҙ ике тараф китегеҙ. Юҡ тотошоу шыбаға. Урал кесе мин ағай. Ҡуҙғаламын һул яҡҡа. Урал китһен уң яҡҡа. Рәхмәт һиңә, олатай. Аңламаҫһың уларҙы. Һулға кеше ҡыҙармы ла, уңға кеше сыҙармы? Йәншишмәгә барған юл. Әжәл, тоҙаҡ һалған юл. Барған юл үлемгә, бәхет гөлгә күмелгән. Бүре талап өҙгөлә. Ҡырҙай ҡанға туҙғандай, телгеләнгән арҡаһы, айырылған елкәһе, аяҡ-ҡул ярылған, ауыҙ бите ҡарайған, йөҙө төҫө һарғайған, балтыр ите һулыған, елек башы сурайған, бер ҡарсыҡҡа һырышҡан, көнгә янған тәндәрен, шыр ҡаплаған сәстәрен, ҡуға аша йымылдап торған күлдәй күҙҙәрен, бал ҡортондай ыҡтымап, һылыу нескә билдәрен, оялыпмы, ҡурҡыпмы, ҡарсыҡҡа һырышып маташҡан бер һылыу ҡыҙыҡайға Урал барып тап булған. Ҡурҡмағыҙ! Ҡурҡмағыҙ! Мин киләмен йыраҡтан, үҙем тыуған торлаҡтан. Бала инем киткәндә, күп илдәрҙе үткәндә, мин кешегә теймәмен, уның ҡанын ҡоймамын. Туҡтағыҙ, үлем тигән яуызды үлтерергә эҙләйем. Ҡурҡмағыҙ, ҡурҡмағыҙ. Йәгеҙ, яҡын килегеҙ, ил хәлдәрен һөйләгеҙ. Юлың ҡайҙа илткәнен, унда тамуҡ икәнен беләһең бит һин, егет. Ҡатил йыртҡыс, ҡатил, Эт! Ҡатын-ҡыҙҙы, ир-атты айырмайса һәр затты һарайына килтертә. Килтереп дыу килтертә. Ҡыҙы кейәү эҙләтә, үҙе кәләш күҙләтә. Ҡалғандарын яндыра. Шулай танһыҡ ҡандыра. Бына, бына мин дә 10 бала күргән әсә донъяла. 4-һен һайлап алдылар, 5-һен һыуға һалдылар. Ҡартым йөрәге һыҙлағас, 9 бала юғалғас ҡарап торманы, түҙмәне. Нишләрене һиҙмәне, йәнә суҙан уҡталып, балаларын ҡыҙғанып, бер яранға ынтылды. Бахырҡайым шул көндө күҙ алдында үкетеп тереләй, тереләй ергә күмелде. Балам, кинйә балам ҡалғайны, бер яраны килгәйне, алам үҙем тигәйне. Балам бауыр булғанға, алып ҡастым урманға. Барма, барма, егет, һин унда. Урал булмаҫ исемем, ҡурҡаҡ булыр есемем. Үлемде мин тапмаһам, башын өҙә сапмаһам. Батша ҡанға ҡаныҡҡа, ҡана, ишет халыҡты. Һаҡлан ҡанһыҙ ҡатилдан, ул бит шашҡан аҡылдан. Нисек быға түҙҙегеҙ, иҙелеүгә күндегеҙ? Егет, һинең төҫ башың, аптырашлы ҡарашың, арыҫлан менеп килешең сит булырҙай күренә. Беҙҙең илдә батша бар, яранына түрә бар. Бына был халыҡ эсендә төрлө ырыуҙан кеше бар. Батшаның тыу биҙәге ҡара ҡоҙғон ҡошо бар. Шул ҡоштарҙы йыл һайын һыйлай торған көнө бар. Батшаның бар үгеҙе, үлемесле мөгөҙө. Һәр йыл батша тыуған көн, ата-әсә хаҡы өсөн, батша тыуғас һыу алып йыуған ҡойоһо өсөн ҡорбан бирер йола бар. Ана, егет күрәнһең, ул ҡоштарҙы беләнһең. Килеп тауға ҡунғандар ем булырын белгәндәр. Ҡойоға ҡыҙҙар һалған һуң, ҡыҙҙар шунда үлгән һуң. Барыһын алып ҡойонан ҡоҙғондарға ташлайҙар. Улар шунда ашайҙар. Ә бына ошо егеттәр һәр ырыуҙан килгәндер. Батша ҡыҙы йыл һайын тәүҙә һайлай берәүһен. Унан ҡала батша үҙе ҡолдар һайлай һарайға. Унан тороп ҡалғаны тәңре өсөн ҡорбанға. Минең бит һине һайланым. Ниңә ҡалдың айбанып? Ҡайһы ырыу егетенән минең ҡыҙым хурланған егет? Ҡыҙым әйткәс бармайынса ниңә оҙаҡ һуҙаһың? Ниңә юлы боҙаһың? Мин ят юла белмәйем. Үлем тигән яуызды үлтерергә эҙләйем. Бына ҡарап торайым. Бар юлаңды күрәйем. Аҙаҡ сиктә үҙ уйым һиңә әйтеп бирәйем. Тәүге тапҡыр күреүем эҙләүсене үлемен. Һинең кеүек алйотта юҡ итергә ваҡыттыр. Атаҡайым, үлтермә. Аҙаҡ үҙең үкенмә. Егет ғорур күренә. Барһа ла үлеменә. Ҡалдыр уны үҙемә. Ҡарайымсы күҙенә. Бында егет һайлама. Бәлә килер һарайға. Һине егет һайлайым. Көтә беҙҙе һарайым. Әйҙә, барайыҡ. Хәҙер, хәҙер сығыр йәндәре, осоп китер йәндәре, саҡырығыҙ үгеҙгә. Ой, егетем, атманын, зрәп туҙан булғанса, елгә осоп туҙғанса мөгөҙөмдө һаҡлармын. Һине шулай, һине былай һаҡлармын. Мин дә үгеҙ әрәм итергә һине тырышмам. Яфаланып көс түгеп, һинең менән сайҡашмам. Донъяла һин кешенең көслө юғын танырһың. Үҙең түгел, тоҡомоң менән кешегә ҡол булырһың. Тешең бешкән ауылда өҫкө тешең үҫмәйсә, айырылған тояғың һис тә берекмәйсә, үҙең түгел, балаң да мәңге ҡалыр шул көйсә. Ҡан илаған әсәләр, һыҡтап торған аталар, ҡулы бәйле балалар, барығыҙ, үҙ йорттарығыҙға ҡайтығыҙ. Батыр егет икәнһең, хуш йөрәкле икәнһең. Уйлап килдең, мин яуызлыҡҡа еңдең һин. Батша һиңә уҡталғас, бар ғәскәрен туплағас, һинең яҡлы булды бит, һөйөү менән тулды бит. Батша ҡыҙын ал, егет, беҙҙең менән ҡал, егет. Минеке түгел. Һиңә бында күңелһеҙ. Һарайыңда, илеңдә мәңге ҡалыр инем дә. Кәрәк тағы китергә, маҡсатыма етергә. Маҡсатың ни һуң, егет? Үлем иле әҙерәкә күҙҙәрен әҙерәйтә. Еңмәй тороп, үлемде һиллек алмаҫ күңелде. Һорауым бар, үтенеп. Бүләк итсе бер төнөн. Һинең заттан, ырыуҙан тапҡым килә арыҫлан. Батыр кәрәк тиһеңме? Ал, бөгөнгө төнөмдө. Ярҙамыңа ҡарыуға мин дә ярҙам итермен. Юлыңда юлдаш бул тиһәң, юлыңа бергә китермен. Ынйы, мәрйен һораһаң, һарайыма барырһың. Теләгәнсә алырһың, ҡунаҡ булып ҡалырһың. Һис бер ҡарыу ҡылмаған, ҡан эсмәҫтәй боланды. Минең дошман үлемгә асмарланың бахырҙы. Ҡоштап торған күңелдә Самрау тигән батша бар. Шул батшаның ҡояштан тыуып төшкән ҡыҙы бар. Мин һораным бирмәне, уныһына мине тартып килмәне, һин йылан тип мине тартып килмәне. Мин атама ялындым, көнө төнөн ялбарҙым. Атай, шуны ал тинем, һис булмаһа иленә утлы яуым ас тинем. Иртән ауға сыҡ тине, болан тотоп ей тине, 12 тармаҡлы болан тотоп ей тине. Шуны йотһаң донъяла хәүеф белмәй йөрөрһөң, төрлө төҫкә керерһең, кешеләрҙең һылыуы бер ир егет булырһың. Инде хәлем ҡалманы, ауыҙыма кипләнгән мөгөҙө һис һынманы. Ай, егетем, ярҙам, ярҙам ит, ярҙам. Ярҙам. Ай, егетем, ай, егетем, барайыҡ. Атайымдан бүләккә һорағанды алайыҡ. Атам һине ҡурҡытыр. Ташҡа төкөрөп күрһәтер, ташты һыуҙай ҡайнатыр. Әгәр тауға төкөрһә, тау иреп һыу булыр. Аныһына ҡурҡма. Ни һорайһың бүләккә тип һиңә ҡарап әйткән һуң. Алыҫ түгел батшаның яҡшылыҡҡа яҡшылыҡ ҡылыр өсөн беләм. Үҙ һөйәрең ни булһа, шуны миңә бирәм һин тип әйткәнән һуң. Серле таяғын бирһә, алыр һәм ул таяҡтың шул. Һыуға инһәң батмаҫһың, утҡа төшһәң янмаҫһың. Күренмәҫкә теләһәң, бергән һине күрә алмаҫ. Әгәр дошман һине эҙләһә, бер ҡасан да таба алмаҫ. Нимә булды ул? Атам, атам эҙләтә икән. Әйҙә, егет, барайыҡ. Атайым да бүләккә һорайыҡ. Теләгәнде һорайыҡ, егет. Әйҙә, барайыҡ. Әйҙә, егет, инә тор, һарайымда күрә тор. Егет, инә тор, һарайымда күрә тор, күрә тор һарайымда. Был егеттән яҙлыҡам, уны йотмай ебәрһәм, атам йөрәге ташыр, асыуынан мине аҫыр. Әгәр илтеп тапшырам, аяғына баш урам, аҙ-маҙ яза алырмын. Үлемдән мин ҡалырмын. Атайыма барайым, бында алып киләйем. Атайыма. 12 баш яһарға. Бына батша я үҙе, йә булмаһа мин йотам. Амһынышып йөрөмәгеҙ, һеҙгә эләкмәҫ, көтмәгеҙ. Һин бит кеше ашаусы, баш үҫтереп йөрөүсе, ҡәһҡәһенең бар серен үҙ башында йөрөтөүсе. Көсөм һиндә, һин быны аңлайһың. Сыға тотҡондағы халыҡты, күрһен улар яҡты көндө. Тәүҙең тап улыңды, Сәркүмде. Шатлыҡ һеҙҙеке, һеҙҙең шатлыҡ минеке. Арығыҙҙан берәүҙе башлыҡ һайлап ҡуяйыҡ. Күп йылдар йыланға яу тотҡан, күп йылдар уның менән һуғышҡан. Алғыр тигән уҙаман батырға булыр таман. Тоғро бер юлдашымдың ҡыҙы ҡалды Гөлөстан. Димләйбеҙ һиңә һылыу ҡыҙҙы, уҙғарайыҡсы туйығыҙҙы. Туйҙы кисектерәйек. Мин бит әле үлемде еңмәнем. Был ҡыҙ батырҙан ҡот кейгән, батыр ҡыҙҙан һөт имгән. Батырға әсә булыр ул, һиңә тиңдәш булыр ул. Ил батыры батырҙан, батыр ирҙән тыуыр ул. Атанан күреп күреп уҡ юнып, атанан күреп яу асып, ил эсендә үҫер ул, утын, һыуын кисер. Тыуған нөгөшөм, батыр булып тыуғанһың, атаңа ҡулдаш булғанһың. Мен толпарға һин балам, атаңа юлдаш бул, балам. Саҡта был тарафҡа, осрағайныҡ беҙ бер ҡартҡа. Урал ҡусты менән икебеҙҙе айырып ебәрҙе ике яҡҡа. Ул осраған кешегеҙ минең ҡустым булыр. Уның йөҙө хәҙер ҙә ап-аҡ һаҡал салҡарттыр. Саҡ йәненә сорарҙай үҙе ҡаҡшау ябыҡтыр. Уның сере шул, егет, уны яҡшы бел, егет. Беҙҙең илдә йолала барыһы ла туғандай, бер әсәнән тыуғандай. Илдә талап йөрөмәҫкә, илдә ҡан да ҡоймаҫҡа, ил ынйыһын йәшереп ергә ҡубып ҡуймаҫҡа тигән илдең анты бар. Һабай йөрөгән арыҫланын ике тапҡыр абынды, ике тапҡыр һуғылды. Тәнендә ҡандар күренде, күҙенә йәштәр сағылды. Аяғыма йығылды. Ҡустым шуны тотманы. Үлем тигән яуызға, дуҫ дошманын табырға, илдә күп ҡан ҡойорға йола таба башланы. Шуға уны иленән, тыуып үҫкән еренән, бөтәһе лә берлектә ситкә ҡыуып ташланы. Өсөнсө тапҡыр абынды, миңә ҡарап үкенде. Ҡабат инде абынмам тип арыҫланым йәлкәнде. Шуға уның йөҙ башын үлем, ҡартлыҡ ҡапланы. Бына мине күрәһең, бер егеттәй тейерһең. Уны ҡустым тигәнгә был ҡарт алдай тейер. Ай үткән тишелгән, ял киткән тишелгән тауҙар, урмандар аша үткән тишелгән. Ҡасып ултырған зәркүмгә Шүлгән барып тап булған. Ҡаһҡаһаға барырға, Әзрәҡәгә барырға. Йән шишмә һыуын алып, теләгәнсә бирергә Зәрҡом уны димләгән. Улар бергә киткән ти, бик күп көндәр үткән ти. Ергә тоташҡан, һауаға олғашҡан бер ҡара нәмә күргәндәр ти. Ул күренгән ҡарасҡа Әзрәҡәнең һарайы. Туҡта, һин аҙ көтөп тор. Мин тәү барып әйтәйем. Ҡунаҡ килде тейәйем. Ҡунаҡ килде. Ҡунаҡ килде. Ҡунаҡ килде. Әзрәкә батшам! Әзрәкә батшам! Урал тармар итте илемде, тартып алды таяғымды. Ярҙам булғас, саҡырайым. Кемде, кемде, кемде? Анау заман, теге саҡ, бер йәш бала тыуғанда, уның тауышы килгәндә күктә осҡан дейеүҙән бары ҡолап төшкәйне. Уны ултап алырға, үлтереп юҡ ҡылырға барған дейеү ендәргә бала текләп ҡарағас, барған бере ҡурҡыуҙан йөрәге ҡубып үлгәйне. Шул баланың үҫкәнен, илгә яҡын килгәнен, балам тигән уйының йән шишмәгә төшкәнен хәҙер үҙегеҙ күрҙегеҙ. Кешеләргә баш эймәҫ, йыландарға баш эймәҫ, дейеүҙәргә баш эймәҫ, әҙәм балаһы кешегә. Бары кеше үлем ул. Донъяла кешегә ҡаршы көс, ул кеше, кеше. Берәй кеше табайыҡ. Самрау ҡоштоң аҡбуҙын кеше аша, кеше аша алайыҡ. Атай! Улым! Шүлгәнде алып килде. Улым! Улым! Рәхим ит, батыр, һарайға. Ҙур ҡунағын күреп һыйлармын. Теләһәң, хур ҡыҙҙары араһынан яратҡанын һайларһың. Һомай күргәндәр таң ҡалырҙар. Күмәк ҡыл уртаһында боҙ таштар араһында айырым бер тоҡом йылай. Һылыуҙарҙың битендә айырым торған миңендәй. Типһән туғай үләне йәмләп торған гөлөндәй. Һылыуҙарҙың да һылыуы. Ул минең һеңлем. Урланған ҡыҙ икәнеңде Шүлгәнгә һис әйтмәҫһең. Һарайҙан сығып йөрөмәҫһең. Әгәр ҙә мин әйткәнде тотмаһаң, башыңды өҙөп ташлармын. Хәҙер беҙгә шул кәрәк. Кеше булыр ир кәрәк. Ҡояш ҡыҙы Һомайҙы арбай алырлыҡ булһын, был донъяла бер булһын. Ҡыҙ яратып егетте, аҡ бул менән Булатты бүләк итерҙәй булһын. Булат менән ир булһа, ҡыҙ теләһә ҡыҙ биреп, мал теләһә мал биреп, баш булам тип антланһа, берәй илгә баш ҡылып, был егетте арбаһаҡ. Беҙ Уралды еңербеҙ. Ер өҫтөндә кешеләрҙән зыян-маҙар күрмәбеҙ. Барын ҡулда тоторбоҙ, барын ҡулда тоторбоҙ. Алас түгел бер илдә Ҡәһә тигән батша бар. Унда йылан иле бар. Шул батшаның ҡулында бер хикмәтле таяҡ бар. Аңламаҫтан итмәҫтән, уны батша көтмәҫтән бер батыр ир килгән ти. Хурлапмылыр. Нисектер шул таяҡты алған ти, батшаны һөргән ти. Мин Урал батыр тип, үҙе батша булған ти. Урал! Иҫән? Урал һау. Урал өҫтөн булыр ҙа мин йөрөнөм ил гиҙҙем. Илдә батыр танылдым тип Урал маҡтаныр. Илгә ҡайтҡас һөйләнер барына. Яҡшы күренер. Тик бер Шүлгә әлегә Урал етмәгән ти Самрау иленә. О, ул Самрау батша һарайы. Әйҙә барып, эсен ҡарайыҡ. Күренмәйме шунда? Һомайы. Еңә! Миңә яулайыҡ уның үҙен. Анты вәғәҙәләре һүҙен. Бирнәһе уның Аҡбуҙат, ҡылысы серле Булат. Тағы кәрәк миңә бер нәмә. Серле таяҡ булһа ине. Миңә. Барыһы ла һиңә. Миңә. Ә миңә нимә? Юлдаш булырмын һиңә үҙем. Өҫкә сыҡһа минең һүҙем. Һинең ҡулда булыр ул таяҡ. Ә миңә кәрәк. Һомай! Аҡбуҙат! кабарып, һылыу булып ҡалҡыған. Тирә-яҡҡа бар ерҙә һарай алды. Бар ерҙә шул һылыуҙан йәм алған. Бары шунан йәмләнгән һымаҡ төҫлө тойолған. Әйтерһең бар донъя уға ҡарап баш эйгән. Һомай тигән ошолар. Ел аралап йөргәнһеҙ, Һомай ҡыҙҙы белгәнһеҙ, уға төбәп килгәнһеҙ. Әйҙә, һарайға үтегеҙ, Һомай ҡайтыр, көтөгөҙ. Ҡараңғыға осҡан һуң, күңелең ҡурҡыу алдымы? Миңә бысаҡ ҡайраған сағың алдыңа килдеме? Ҡурҡыуыма ҡурҡыуың, ҡарыу булһын егетем, ҡан көҫәгән, йәш түккән, күптәр башына еткән уҫал йөрәгең бөтһөн. Бәғерле йөрәк үҫһен. Шуға саҡлы был ерҙә, тере килеш шул гүрҙә, башың ҡаңғырып ятһын, яҡшыға юлдаш булырһың, йыландарҙан ҡасырһың, уны дошман күрерһең. Алыҫ алыҫтан бында табан, берәү юл ярған, юлсы тигәнебеҙ, күҙ төбәп көткәнебеҙ, дейеүҙәр еңеп ул батыр булған, тылсымлы таяҡҡа ти үҙе хужа булған. Йә, егетем, төҫ башың йыраҡ илдән күренә. Беҙҙең яҡҡа килеүҙән теләгең барлыҡ беленә. Үҙең һөйлә, тыңлайым. Ҡулдан килһә йомошоңа, ярҙамсыңдан булайым. Күҙем йәп-йәш булһам да, 5 ил барын белдем мин. Береһендә үҙем тыуҙым. Ҡалған тағы икәүһен йөрөп күреп сыҡтым. Тағы икәүһен күрергә тип сыҡтым мин. Ҡайҙа ғына барһаң да, кемде генә күрһәң дә, береһе үҙен Шах тия. Икенсеһе баш ия. Көслө көсһөҙҙө ейә. Теләгәнсә ҡан ҡоя. Исеме бар донъяла. Үҙе күҙгә күренмәҫ, үҙе йәнлек юлламаҫ, үҙ теләген табырға бер ҙә юлдаш эҙләмәҫ. Шунда яуыз үлем бар. Шунан алыр ҡоном бар. Үлемде табып, үлтереп, ил ҡотҡарыр уйым бар. Ҡулға төшкән бер ҡоштан һеҙҙең илдә үлемдән ҡотолорға юл бар тип ишеткәйнем мин йәштән. Был донъяла үлмәҫкә, ҡара гүргә кермәҫкә. Минең илдә булмаған, уны бер кем күрмәгән, дейеү батша биләгән. Йән шишмәнең һыуы бар. Уны барып алырға, һиңә ярҙам ҡылырға, минең һиңә шартым бар. Бөтә донъя ҡош төҫөн, үҙ өҫтөндә биҙәгән бер ҡош эҙләп тапһаң һин, шуны алып ҡайтһаң һин, минән ярҙам күрерһең. Алтын һалыр йөгөм юҡ, ынйы тағыр кемем юҡ, яҡшынан бүтән уйым юҡ, үлемдән бүтән берәүҙән юллай торған дауам юҡ. Батмаҫтай, утҡа төшһә янмаҫтай, ел дә ҡыуып етмәҫтәй, типһә тау-таш сырғытып, сапһа диңгеҙ ярҙай. Ауырлыҡта, тарлыҡта һиңә юлдаш булырҙай, аҡбуҙ толпар бирәйем. Утҡа ҡаршы ут булыр, һыуға ҡаршы һыу булыр, ен-дейеүҙең барыһын үлемендәй ҡурҡытыр, ҡуй һарыҡтай өркөтөр, булат ҡылыс бирәйем. Урал быға күнгән ти. Ҡыҙ теләген эҙләргә сығып китмәк булған ти. Урал юлға сыҡҡан ти, таяғын ат иткән ти. Бик күп көндәр киткән ти. Һис бер кеше булмаған, барып аяҡ баҫмаған. Үркәс-үркәс ҡаяһы шундай бер тау күргән ти. Бер һалау күл күргән ти. Ошо күлдең өҫтөндә тирәләй ҡош йыйналған, төрлө төҫкә биҙәлгән бер һылыу ҡош йөҙгәнен Урал айыра күргән ти. Ыҫ! Килеп юлыҡтым. Бында килеп сығырғанны бәләгә тарыҡтым. Ай, егетем, бел шуны. Ҡарап Ҡарап көлгән йөҙөм дә, әйтеп торған һүҙем дә сер сисеү ул егетем. Мин бер саҡта ҡыҙ инем. Иркә үҫкән буҙ инем. Дейеү мине урланы. Кейәүгә биреп ҙурланы. Юлымдан ахыры тағы уңманым. Эҙләп килгән ҡошомдо был күлдә лә тапманым. Егет, тыңла һүҙемде. Асыҡ күрҙең йөҙөмдө. Айһылыу тигән атым бар. Илде тотҡан атам бар. Күктең ая әсәм бар. Һөйгәнемә бирерҙәй Һарысай тигән атым бар. Эх, һылыу ҡыҙ, һылыу ҡыҙ. Бүләгеңде алмайым. Илеңә лә мин бармайым. Кейәүем, егет, ир ине. Бергә оҙаҡ торманы, көтмәгәндә юғалды. Дейеүҙәрҙән ҡастым мин. Илгә ҡайтһам, атама, бөтә тыуған илемә яу килер тип ҡурҡтым мин. Дейеү килеп алыр тип. Тағы ҡайғы һалыр тип. Шул ҡәҙәре ҡурҡтым мин. Һис донъяла булмаған, кеше төҫө белмәгән бер ҡош булып остом мин. Ысынлап та ҡош булып, ҡыҙға юрый әйләнһәң, һине мин алып ҡайтайым. Үҙем белгән һарайға һине илтеп бирәйем. Мин әле бик йәш саҡта атам һине атҡанда барыбыҙ ҙа һунар тип һине һырып алғанда һин Телеңә килгәйне. Ҡотолорға үлемдән йәншишмә бар тигәйне. Һинән шуны ишеткәс, шишмәнән һыу алырға, мәңге йәшәһен донъя тип, илгә һыуын бирергә тигән уйға килгәйне. Икәү юлға сыҡҡайны. Ағам китте һул яҡҡа, мин тайпылдым уң яҡҡа. Әйткән һүҙең онотмай, һинең илгә боролдом. Илең аша уҙманым, бармайым тип торманым. Миңә йомош ҡушҡанда һин бер бүләк әйткәйнең. Мин эҙләгән үлемдән ҡотолорға юл табып, миңә бирермен тигәйнең. Ни әйтерһең? Көтәйем. Мин ишетеп китәйем. Шатмын һине күреүенә. Ул мине алырға килгән. Уралда әйтәһеңме? Эйе. Мине эҙләп килгән ул. Мин дә булдым сит ерҙә. Шунда төшкәс әсиргә Шүлгән бысаҡ ҡайраны. Урал! Урал мине аяны. Мин Уралды һайланым. Мин Уралды һайланым, тик зинданда ағаһы ниндәй яза табаһы. Һөйһәң, ҡыҙым, барырһың, аҡбуҙатын бирерһең, яҡты донъя йөҙөндә рәхәт йәшәрһең, балам. Уралда юҡ батырға әсә булырһың, балам. Урал батыр хаҡына Шүлгәнде лә сығар һин, барлыҡ илде йыйна һин, бер әҙәм дә ҡалмаһын, барын йыйып һыйла һин. Айһылыуҙың ҡайтыуын, дейеүҙәрҙән ҡасыуын бер әҙәм дә белмәһен. Дейеү белһә яу асыр, һис уйламаҫ, ил баҫыр. Айһылыу ҙа арыған, әсәһен дә һағынған, айға китһен ҡунаҡҡа. Саҡырырбыҙ кәрәктә. күп ерҙә булғанһың. Бик күп нәмә күргән. Батыр булып дан алып, инде бында килгән. Батыр тигән ир егет, еңмәҫ нимә булырмы? Батыр тигән ир егет, яуызлыҡҡа юл ҡуйырмы? Ерҙе асыр асҡысһыҙ, күккә менер баҫҡысһыҙ. Беребеҙ таяҡ тотайыҡ, беребеҙ аҡбуҙ менәйек. Бөтә илдә баш булып, көслө батша булайыҡ. Ура! Шүлгән! Һин таяғың бир миңә. Ошо илде ҡырайым. Самрау ҡоштоң ҡыҙын үҙемә тартып алайым. Мин бит тыуған ағайың. Мин дә данлы булайым. Былар һис тә кешегә бер яуызлыҡ итмәгән. Үлтереп ҡан ҡоймаған. Кешегә дошман булмаған. Ҡыҙ алырға уйлаһаң, Аҡбуҙатын һайлаһаң, ҡыҙы һөйһә, ҡыҙын ал. Бүләк итһә, үҙен ал. Ҡыҙ алам тип яу асып, бер ҙә юҡҡа ҡан ҡойоп, яуыз исем таҡмайыҡ, ағай. Әзрәкәне еңәйек, йән шишмәнән һыу алайыҡ. Һинең йөҙөң күргәнсе, ғашиҡ булдым үлгәнсе. Күргәйнем әсир иттең, зинданға һалып биктең. Теләһәң ирең булам, түшәлгән ерем булам. Теләмәһәң мәйлең юғалырмын кәйлә. Егет, һүҙең тыңланым, туҡтатырға ҡыйманым. Уйың егет шул икән, мине яулауың икән. Хәҙер майҙан йыяйым, егетлегең һынайым. Аҡбуҙатым килер ҙә, үҙ батырын белер ҙә ҡылыс алып ҡулыңа елһәң, аҡбуҙ булыр үҙеңә, үҙем дә булам һиңә. Күктә торҙоң йондоҙҙай, батыр көтөп зарығып. Мин һайлаған батырҙың береһен һанға алманың. Үҙең һайлап батырың бер ҙә табып бирмәнең. Бына, бына килде батырҙар, һине көтөп ятырҙар. Матурлығын һайлапмы, батырлығын һайлапмы, береһен үҙең алаһың. Һиңә иптәш ир булыр, миңә һөйгән йәр булыр. Йә, егеттәр, кемегеҙ һеҙҙең иң тәүҙә? Һин олораҡһың, йә Шүлгән. Ҡыйыуыраҡ бул. Үҙегеҙ күрҙегеҙ. Бөгөн Урал алға сыҡһа, иртәгә Шүлгән данланыр. Һеҙ икегеҙ бергә булғанда илебеҙ күрке һаҡланыр. Тап ошондай көн өсөн илем шатлыҡ күргәнгә Айһылыуҙы бирәмен Шүлгәнгә. Ҡаршы сыға алмам ҡыҙым Һомай теләгенә, бар халыҡты туйға йыям батыр егет хөрмәтенә. Миңә тигән кәләште ҡустым бөгөн йәрәште. Уҫаллығым шомлоға. Күлдән битем юайым. Һис яуызлыҡ ҡылмайса, йоланан баш тартмаҫҡа, һинең менән берлектә ил батыры булырға. Урал, юлың үбәйем. Урал! Бирер микән миңә таяҡты? Бир миңә таяҡты! Мин дә бер дан табайым. Әзрәкәгә барайым, илен баҫып алайым. Әсәмдең хәтере өсөн, атамдың хәтере өсөн тағы берҙе һынайым. Ике йәшкә кесе булһам да, үҙ мәлеңде һис көтмәнең. Бынан һуң ал бирмәм һиңә. Етте минең көткән мәлем. Яҡшылыҡҡа яуабың яуызлыҡмы, ағай? Һин бер ҡатлы Урал. Теләгәнеңде ал. Шүлгән! Ҡайҙа былай егет ашҡына? Мине эҙләп шулай ашығаһың, бына килдем. Йә, юҡ итеү үҙеңде, үлтереү ул үлемде. Алҡымыңдан алырмын, йән шишмәне табырмын. Йән үлмәй, йән томай. Мин мәңгелек донъяла. Тере йәндең көсө бөтә. Үлем көс булып ҡала. Һин мәңгелек? Эйе. Сама ла юҡ, сик тә юҡ. Миҙгелдәр ҙә юҡ миңә. Йәшәү көсө артҡан һайын мин көслөрәк был ерҙә. Мин самаңды ҡуйырмын, йән шишмәне табырмын. Киләсәк, киләсәк. Киләсәктең билдәһе юҡ. Үткәндең бар билдәһе. Һәм мин киләсәктә ҡалырмын. Кем һеҙ? Исемем Яйыҡ булыр. Атай, һинең өсөн үлергә, һине күрергә тип килдем. Әсәм әйткәйне, юлды ла ул өйрәткәйне. Ҡатил батша ҡыҙы Алһыу уның исеме. Атай, килдем алыҫтан. Әсәм булыр Гөлөстан. Нөгөш булыр исемем. Ир булғанмын, кешемен. Әсәм, һиндәй бул тине. Атаң юлын ҡыл тине. Атаң яңғыҙ тилмерә, ауыр көндәр кисерә. Бар атаңа юлдаш бул тип Һомай әсәм димләне. Атам эҙләп килдем мин. Иҙел тигән улың мин. Әсәм минең Айһылыу. Атам Шүлгән булғандыр. Шүлгән һиңә туғандыр. Әсәм саҡырып янына Иҙел менән кит тине. Һаҡмар, яуға сап тине. Улым, батыр бул тине. Һеҙҙе тапҡан әсәләр, изге йәнле кешеләр. Беҙҙе бер кем еңә алмаҫ, һындыра алмаҫ, бөгә алмаҫ. Атай, беҙ һине эҙләп килдек. Йән шишмә һыуын табып, беҙ һиңә алып килдек. Яраларың ҡаты, атай, һин беләһең. Йән шишмә һыуын эсһәң, һин үлмәҫһең. Йән шишмәнең бар һыуын һусыбыҙға алайыҡ. Донъяла мәңге ҡалам ти. Донъялай ғүмер һөрәм ти. Үлемгә буй бирмәҫкә, уны бер заң итмәҫкә йән шишмәнән эсмәге. Ниндәй хурлыҡ күрмәге. Донъя ул бер бағ икән. Йән эйәһе шул баҡта донъя быуынын һанаған. Ҡайһы быуын аҡлаған, ҡайһы быуын таплаған. Төрлө төҫкә биҙәгән. Бары үҫемлек, гөл икән. Беҙ үлем тип һанаған, яуыз ул тип ҡараған. Ваҡтың тулған үҫмерен, йәки көнө тулғанын, сүпләп баҡты бушатҡан, унан донъя ташлатҡан бөтмәй торған йола икән. Йән шишмәнән эсмәгеҙ, мәңге ҡалам тимәгеҙ. Йән шишмәнең бар һыуын бар донъяға бирәйек. Кешеләрҙе донъяла үлмәҫ йәндәр ҡылайыҡ. Донъяла мәңге ҡалыр эш. Донъяны матур төҙөгән, баҡты мәңге биҙәгән, ул да булһа яҡшылыҡ. Күккә лә осор яҡшылыҡ, һыуға ла батмаҫ яҡшылыҡ, утта ла янмаҫ яҡшылыҡ, телдән дә төшмәҫ яҡшылыҡ. Бары эшкә баш булыр, кешегә лә үҙенә мәңге йәшәр аш булыр. Уралҡайым һинең, күкрәгең киң, ҡаяларың бигерәк, һөйкөмлө. Тыуған балаларын ҡосаҡлап.